Hi, so vondoag well ekj äwa Endometriosis räden. Un ekj doo vondoag wada hia bie recording. Ekj kunn hia bie een bät luda räden, onen de Kjinja opptowaakjen. Mien Baby bie mie aul oppjewakjt un dän hool ekj hia soo. Hee es aul sea groot jewossen, hee es nu 5 Wäakj, oba hee wia bloos sea jrata un jrata un jrata. Dee sure blift nich kjlien. Hee wacht nich, daut aulemaun am nokomen woat. Sitt bloos woo hee blift met wausen. Un doa hab ekj miene Schoolbieekja. Sent noch nich organisieet, oba ekj haud aul een bät derchjegonen, aul een bät een Plon jemoakt fa wan wie näakjste Wäakj wellen aunfangen met School jäwen. Un so jo. Un väaje Wäakj, wua ekj mien Jnekj sajen deed, doa haud ekj, miene Schwäajasche säd to mie: "Nich daut du de Fläta hast." Dan foll mie bie: "Ah, see, daut wia et." So, dan must ekj mie utwachten, so. Seenen, waut daut äwa wia. Nu noch, wan mien noch een bät goot meed woat, ekj meen, daut Jnekj woat dan noch een bät leichta stiew, waut jeen Owent, wan hee sea jeschauft haft. Oba ekj feel mie nu aul sea väl bäta. Ekj kaun nu aul sea fein mien Jnekj aum Doom moaken. Un anyway, trigj no Endometriosis. Waut es Endometriosis? Endometriosis, daut es, wan de Lining, wan de Schicht, waut em Lief wausen saul. Un woo, em Lief waust emma aulemaun, daut wie Frues, fa dee waut de normale Räajlen haben, doa waust eene Schicht em Lief, wua daut Lief sikj reed moaken deit, wan eena eensmol schwanga woat, daut daut Baby doa fein aunsaten kaun, daut Baby doa fein aules haft, waut doa fält. Un dan, wan eena nich schwanga woat, dan deit daut Lief bloos aul dit, bloos doa fuaten fa daut fein moaken un daut loosloten un dan kjemt daut aus Bloot, uk sometimes aus Bietekjes wies. So de Lief, daut deit daut een jewesset Enj vedeiwen. So, bie some deit daut nich soo sea vedeiwen, some bie deit daut, you know. Dan kjemt daut doa met Bietekjes rut. Oba daut es bie ons normal, bie ons Frues deit. Un Frues met Endometriosis, yes, dee kjennen uk Räajlen haben. Ooda dee woaren foaken uk Räajlen haben, dee woaren foaken uk Räajlen haben. Oba, so waut bie dee waut, bie dee passieren deit, dise Lining waut von bennen wausen saul, dee woat buten bie daut Lief romwausen. Dee woat nich bennen wausen, dee woat bie daut Lief romwausen. Ooda bie de Eiastakja romwausen. Or even uk bie de tubes, waut von de Eiastakja, de fallopian tubes, dee waut von Eiastakja nom Lief gonen. Doa soo romwausen. Un fa Frues waut Endometriosis haben, fa dee woat daut schwanda sennen, schwanga woaren. Un uk, doa kaun et noch even, daut es seltna waut doa passieren deit, oba daut kaun even rom de Doarm un rom de Wotabloos wausen. So, fa Frues waut de Endometriosis haben, foaken Signs waut woaren sennen daut dee daut haben, dee woaren sea väl Weedoag haben wäarent de Räajel. Dee woaren sikj väl oppjepusta feelen aus eene Fru sikj normal wudd spieren, wan dee normal äare Räajel haft. Un dee wudd uk lenja oppjepust spieren, because wan daut Bloot, soo aus jie weeten, like, wan daut von buten rom wausen deit, em Lief, doa kaun et, doa haft et een Wajch rut. Von buten rom, wan daut em Lief sikj doa woat een bät Lining wausen deit un daut sea Hunjsbladen deit un aul daut. I mean, daut kaun weens rut. Oba waut doa bennen rom wausen deit, wan de Kjarpa daut noch een jewesset vedeiwen deit, daut to Bloot woat, daut jewesset loosloten deit, daut kaun goanich rut. So de Kjarpa, dee mott daut gaunze, daut Bloot gaunz vedeiwen, daut ieescht de Lining vedeiwen, daut et to Bloot woat. Dan daut Bloot vedeiwen un daut ruttrajen, daut rut schaufen. So, stalt junt väa, de Frues, dee gonen met goot, dee feelen sikj oppjepust väl lenja aus waut eena sikj wudd dan noch mol met soo oppjepust feelen. Good morning. Na, oba. So, soone Frues, dee woaren väl mea Weedoag haben, väl Weedoag haben. Uk wan wäarent Sex, dee woaren wäarent Sex veleicht Weedoag haben. Nich onbedinjt emma un nich aula jlikj soo. Un ooda nohäa. Soo, daut kaun met endometriosis to doonen han. Daut woat nich emma han, daut jeft mea Dinja waut Frues met Trubbel han un Frues fa Trubbel derchgonen doonen. Oba dit kaun eent von de Uasoaken sennen. Soo, un wäarent Period, wäarent de Räajel, sea väl Hunjscha Bladen, ooda sea väl weinja Bladen, ooda daut veleicht daut et utloten deit. Un oba, soo daut dee nich kjennen schwanga woaren, ooda daut de Moag nich gaunz, aules toop nich gaunz rajcht schaufen well, daut see sikj woaren, na, oba, kolkjrich spieren un aulahaunt, daut see sikj nich woaren fein spieren. Soo sea väl soone Dinja kjennen Frues derchgonen. Wan jie irjentwaut soo Trubbel han, wudd eene goode Idee sennen, om Dokta to foaren un nu to seenen, waut daut es. Wan, soo aus wie aul von PCOS räden deeden, daut es een bät aundasch. Un daut, some von de Symptomen sent oba deselwje. Soo, oba met endometriosis wudd nich onbedinjt soo de Frues daut dee woaren Hoa em Jesecht ooda opp de Brost kjrieen, dus kjliene Hoa. I mean, eena haft je de kjliene Baby Fuzz, waut noch mol een bät oppstonen deit om Oarm. Eena haft veleicht een bät irjentwaut irjentwua, oba nich daut du Hoa woascht met kjliene ooda dikje Hoa. Soo, ooda daut eena eefach wudd soo een Maun Boathoa kjrieen ooda soo irjentwaut. Daut haft met PCOS to doonen. Endometriosis haft nich met soon Trubbel. Un some Frues waut sea doamet Trubbel han, dee woaren veleicht weinich Weedoag han. Some waut weinich, doa weinich extra romjewossen es, dee woaren veleicht sea Weedoag han. Un sometimes woat de Kjarpa uk nich nokomen met daut aula Dolbräakjen un aules, aul daut Vedeiwen un aul daut. Un de Layers, dee woaren sikj doarom wausen un daut woat dikja, daut woat bie Sach dikja un dikja un dikja. Wan, dee kjemt uk nich no. Un de Inflammation, soo aus daut oppjeschwollne, soo aus wan du wurscht dien Jelenkj to nich han un du deist doa nuscht met. Daut woat oppschwalen, jo. Un dikj woaren. Un dan mott du daut oba dan forsch no trajcht moaken un fixen. Daut woat nich onbedinjt daut de Schwellung woat fuaz aula raufkomen. Soo, bie endometriosis es daut met eena soo, du hast de Inflammation jeweenlich bie. Un de Kjarpa mott doa aula seenen ut sikj to schaufen. Soo, some von de Dinja, soo wan jie jleewen daut jie kjennen endometriosis han, wudd sikj goot loonen nom Dokta to foaren un no to seenen. Dee woaren foaken een pelvic exam doonen, om to seenen, okay, woo späat sikj daut met daut Lief. Dee woaren derchdachen, dus jeweenlich eena woat nom Dokta foaren, waut uk fa Babys, fa schwangre Frues schaufen deit. Even wan et nich onbedinjt es daut jie plonen schwanga to woaren, wan jie plonen schwanga to woaren, noch väl needja, dan en däm Faul daut nich schaufen well, du hast von dise Symptomen, daut du soo extra Weedoag hast, du soo oppjepust best, aul daut. Un soo even needja daut jie woaren mol nom Dokta foaren un seenen waut jie doonen, waut krakjt oajch, waut jie doonen. Un dise Dinja waut ekj junt erkjläaren doo, I mean, daut es, ekj proow Frues mea Information to jäwen, waut ekj bloos noch eemol wada dan sajen. Un junt een bät Rot to jäwen, okay, waut dän Dokta to froagen, ooda wan de Dokta junt waut sajcht, waut meent dee en jewesse Städen. Ekj sie nich een Dokta en dit, ekj doo nich, ekj hab mien Doula-Kurs, daut jo, oba ekj sie nich een Dokta, ekj kaun junt nich aule, un even een Dokta kaun nich sajen, okay, aule Frues motten dit un dit doonen. Un fa veschiednste Frues äa Kjarpa woat veschieden schaufen. Un wan du nom Dokta foaren deist un hee kjikjt no dien Kjarpa, un hee sajcht, hee jeft dit Rot. Froag, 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 waut eena waut sest doonen kaun, waut eena waut aundasch doonen kaun. Doot daut aula. Wan, daut es jun Rajcht, june Entscheidunk to moaken. Un met soo väl Information aus mäajlich. Soo, wan jie nom Dokta foaren, froagt soo väl Froagen aus mäajlich. Froagt, waut kjenn wie sest doonen, waut fa Rot, waut woat dit doonen, waut woat dit aun mien Kjarpa doonen, wan wie dit doonen, ooda daut doonen, ooda jant doonen. Oba soo, biem Dokta, dee woaren jeweenlich een pelvic exam, daut dee woaren een bät soo nu seenen, okay, woo späat sikj daut met dit aula toop? Dee woaren foaken uk derchdachen, dee woaren, un jewess woaren dee doamet seenen kjennen. Ooda dee kjennen een MRI doonen, daut es noch een aundret, aundren Examen, aulsoo met eene Maschien, wua dee noseenen doonen. Un een bät es een rayos X, oba daut es doch gaunz aundasch. So, daut es fa, oba fa Knoaken, twee jebroakne Knoaken wudden see een rayos X nämen, oba daut es fa dit wudden see een MRI veschieden, daut es met een aundret, oba met dän Wajch. Un na, ooda dee wudden et noch mol, wan nich aundasch schauft nu to seenen, ooda, un daut sitt oba sea soo, daut es eefach, dit es waut et es. Dee wudden et noch mol kjennen laparoscopically. Laparoscopically, daut meent daut dee wudden een kjlien bätje opmoaken, opschnieden, un met een, doa een Kamera nenn doonen, om to seenen waut krakjt aunjeit. So, veschiedne Wäaj han dee von veschiedne noseenen. Un, oba daut es een Wajch, woo see daut kjennen sajen, du hast Endometriosis. So, waut kaust du met Endometriosis doonen? Wan du die eefach sea soo feelst, du hast Endometriosis, un sea väl, de mieeschte normale Videopellen woaren die halpen. Een Dinkj waut du kaust doonen es Ibuprofen. Ibuprofeno aunnämen. Wan daut es anti-inflammatory. Aspirina es uk een jewesset anti-inflammatory. Daut deit Schwellung een bät soo, een kjlien bät raufbrinjen. Daut es nich 100%, oba een kjlien bät. Hey Owen, good morning. Best du toilet gonen? Waut meent daut, twee sent wada doa. Doa, nu haud ekj am ieescht mol jeholpen. So, na waut? Ibuprofen un Aspirin. Dee doonen een bät Schwellung raufbrinjen. Ibuprofen woat, jleew ekj, met dolla, no miene Erfoarunk no, aus Aspirin, oba, jo. Un dee woaren daut mea halpen fa dise Video aus Paracetamol, aus Tempra, ooda soone Sachen. Un waut daut noch halpen deit, fa wäarent du de Video hast, ooda aun diene Räajel best, es een Dinkj daut heet Naproxeno. Naproxeno woaren see nich usually aus Naproxeno vekjeepen. Oba daut jeft Markas von Naproxeno, soo aus veschiedne Companies moaken dee daut. Un eent von dee es Flanax. Dee kaun eena sikj enne Farmacia jeweenlich kjeepen, weens, onen daut Dokta dee veschräwen deit ooda irjentwaut. Un ekj jleew, dee sent, waut sent dee, bie 50 bat 100 Peso fa een Doosje. Un eena saul dee nich mea aus aule 8 Stunden aunnämen. So, oba dee kjennen Inflammation, Naproxeno, ooda Flanax, dise Marka, oba daut, de Marka, daut es eefach Flanax, oba daut Dinkj es de Ingrediente, daut es Naproxeno. Daut es een bät, daut jeft je Schmolt, oba daut jeft veschiedne Markas Schmolt. Flanax, daut es eene Marka, daut es de Nomen von de Marka. Oba Naproxeno, daut es eefach de Nomen von daut Schmolt. De Nomen von daut, de Medizin, woo dee heeten deit, waut dee halpen deit. Daut jeft veschiedne Markas. So, ekj woa de Nomes fa de, like, daut Ibuprofen, Aspirina un uk de Naproxeno, daut woa ekj doa unjen nenn doonen, enne Description doa. So, dee kjenn jie aunnämen, dee woaren fa Video halpen. Dee woaren Schwellung raufbrinjen, un wan jie Schwellung, woat aul wan jie Video jäwen. Un dise aundre sent uk noch fa Schwellung un dee sent fa Video. Un so, daut es something waut doa halpen kaun. Fa dachtäajlich to seenen daut et opp de Lenj jewast woat, jie daut, eena kaun met Äten sea väl doonen. Eena kaun dise Krankheit nich wajchmoaken, oba eena kaun doamet doonen daut eena nich soo väl, soo hunjrich es ooda soo schwoa es. Es nich seetet, seet Jebacktet, Jebacknis. Besonda uk wäarent du aun de Räajel best ooda de poa Doag ver de Räajel. Wan daut kaun halpen daut wan jie Inflammation es, wan jie Inflammation es, wan jie Video. Un so, wan eena soo Sera drinkjen un soo Juice ooda Tee ooda soo irjentwaut, daut soo een dolla wajch to loten ooda nich too väl to doonen ooda, you know, wan, I mean, ekj jlikj uk mien Seetet. Oba wan ekj daut soo, ekj jlikj soo mien Koffe to drinkjen. Un ekj jlikj entwäda Cappuccino-Pulva mank to doonen, ooda ekj jlikj doa soon flussendet, seetet Koffieschmaunt mank to doonen. Oba jo, daut es uk goot jesunt. Soo, ekj sie sea lang nich perfekt. Ekj doo väl von de Dinja waut ekj saj, hey, daut es nich fein. Ekj proow een bät weinja to doonen, oba, I mean, ekj jleew, daut jeft sea weinich Menschen waut de Verhältnis von daut doonen, soo. Woaren nich eena dän aundren onmootich moaken ooda onmootich sennen met däm. Ooda trajcht sennen. Oba daut kaun halpen daut et weinja Inflammation jeft, weinja Schwellung jeft. Un soo weinja Goothoolsstoff äten. Weinja aulahaunt veschiedne Dinja. Dolla leewa seenen, mea Frucht, mea Jreens, un veschiedne Sachen to äten, Wota to drinkjen. Un soo jo, daut kaun halpen met een sien Äten, wan eena mea äten deit met Omegas doabennen, or even Omega Pellen, de Omega 3, 6 un 9, daut woat een jewesset halpen, daut Schwelling dolla rauf blift. Eena kaun Kurkuma, na, wacht. Waut es daut Wuat opp Enjlisch fa Kurkuma? Opp Plautdietsch weet ekj opp Iernst nich daut Wuat doatoo. Oba daut es een bät soo orange Pulva. Un uk Ingwer, Ginger, Jengibre, daut halpt uk fa Schwellung rauf brinjen. Fa Entzündung, fa Schwellung un aul daut. Soo, daut kaun halpen. Daut mank Tee doonen ooda mank Äten enne Supp un soo wieda un soo wieda. Soo, jo, doa sent veschiedne Dinja waut eena kaun doonen. Eena kaun je uk Ingwer Tee drinkjen ooda soo. I mean, ekj wudd bloos Swama Tee kjanen. Eena wudd nich, ekj wudd noch never han Kola Ingwer Tee jemoakt. Ekj mott aul proowen seenen, waut see sikj doamet wudd aunjeschmäat han ooda waut Goodet dee jedocht han. Oba anyway. Soo eena kaun veschiedne Dinja met Äten doonen. Uk es nich soo sea Broot äten, besonda wan et Stua jekoft es. Daut es em Stua, es Bimbo un soo waut. Haft je väl mea Goothoolsstoff mank. Ooda es een Hotdog Tweeback, een Hamburger Buns, ooda es een Hamburger Tweeback. Un Corn Tortillas, dee sent okay. Corn Tortillas, dee bodren nich soo sea. Even Menschen met Zuckerkrankheit kjennen Corn Tortillas leichta äten aus Mäl Tortillas ooda es Hamburger Tweeback un Bimbo un aul daut. Ooda Stua jekoft sent enne Pakjes, dee Donuts, veschiedne. Anyway, trigj no de aundre waut ekj vetald. Oba soo, jo, jie kjennen väl doonen met dän, waut jie äten doonen. Daut es, eena kaun uk mea Nät äten, mea Sot, daut es onjereeschtet Sot. Un, I mean, some Menschen sajen, see kjennen Gas von soo, I mean, fa dee nich soo sea. Oba daut es Almendras, Nät un, na, Kjarpssot. Dee halpen sea uk fa dit. Wie han sea väl Omegas bennen, sea väl von dee, dee han Schmorts bennen, waut een sien Kjarpa fein deit. Un wan eena uk wudd, es von daut normale Fat aula wajchbliewen, leewa Schwienschmolt ooda Avocado Oil ooda Oliven Oil ooda Coconut Oil ooda Wiendruwensot Oil, daut kaun eena sikj uk kjeepen. Soo, dee veschiedne Dinja, dee halpen een väl mea, wan eena leewa dee brucken deit. Soo, daut es wan eena Dinja broden wudd wellen, eefach en Fat broden. Daut wudd fein sennen, daut leewa en Schwienschmolt broden, leewa aus daut en Buddelfat, soo aus een 1, 2, 3 Fat ooda Sojafat ooda veschiedne es daut. Wan een dee soo heet woaren doonen, even daut Avocado Oil un aul dee, dan sent dee aul weinja jesunt. Un wan dee Fat schmäaren doonen von aule un soo, daut halpt uk weinja. Noch een Dinkj waut daut noch halpen kaun, es, un dit es fa Frues waut nich plonen aun äare Tiet to woaren, es Moonatspellen brucken. Wan jie nu groots wudden proowen aun äare Tiet to woaren, dan wudd junt Moonatspellen nich soo väl halpen. Oba fa soone Frues waut doa bloos von Dach to Dach wellen sikj weinja schlajcht feelen, weinja krank feelen, äa Kjarpa saul weinja Schoden hoolen, Moonatspellen brucken. Ooda dee Tee enjesat han. Daut jeft veschiedne, dee doonen hormonalmente, dee doonen daut, na waut? Dee doonen daut brinjen en een Wajch, daut daut nich, de Lining nich sikj wausen deit, de Schicht sikj doa nich wausen deit. Un wan de Schicht nich wausen deit, I mean, fa dee, dee woaren wada Räajel kjrieen, soo, oba de Schicht buten wausst uk nich soo. Soo daut halpt fa daut sea. Un noch een Dinkj waut Dokta schon wada toroden, besonda fa soone Frues waut doa wellen schwanga woaren, wan daut uk jenuach es, es, dee woaren veleicht noch veschiedne aundre Rot han. Soo aus ekj säd, froacht Frues, un noch mol dan es doa waut Nieet äwa dee jekomen. Un doa kjennen aule Tiet niee Dinja, äwa veschiedne Dinja rut. Äwa Endometriosis, leida, daut nich soo väl. Äwa PCOS han see aul mea utfinjen kunt aus äwa Endometriosis. Oba een Dinkj es, waut see dan woaren toroden, noch mol, wan daut uk jenuach es, operieren. Operieren un eefach de Lining, waut doa, soo aus ekj aul säd, noch mol de Kjarpa kjemt nich no, met daut aula Vedeiwen un aul daut, daut blift, daut schicht sikj opp met de Joaren. Un daut deit Noawen loten un aul daut. Un daut loos, eefach loosschnieden, daut loostranen met eene Operation. Un dan kaun de Fru foaken väl leichta, daut see woat kjennen aun Tiet woaren. Doktasch muchten even von IVF räden. Hia woat nich soo väl met, like, wan IVF jekloat, at least nich en dise Omjäajent. Ekj wudd nich soo väl äwa daut kjanen en dise Omjäajent. Oba veschiedne Doktasch woaren veschiedne Rot han, veschiedne Rot jäwen. Een Dinkj waut mie noch bloos biefaulen deed, Frues waut nom Dokta foaren un aunfangen no to seenen, hey, waut jeit aun met mien Kjarpa, hey, waut es oajch, waut kaun ekj doonen, ooda veschiedne dit. Frues, dee woaren jlikj noch mol selfst met dän Dokta to räden un some kjennen veleicht nich Spaunisch. Fa soone Frues waut aul Enjlisch kjennen, I mean, daut halpt aul sea, some Doktasch kjennen Enjlisch. Oba some Doktasch, de mieeschte Doktasch woaren nich Plautdietsch räden kjennen, unless daut sent Dietsche. Un hia, doa sent uk soone Menschen, dee befinjen sikj goot met no Jaime Giesbrecht foaren ooda no Albert Reimer foaren. Soo, äare Phonenummasch sent äwent aum Internet, oba ekj kaun äare Phonenummasch toom Citas moaken bie an. I mean, ekj jleew nich daut daut soo es, daut see selfst auntwuaden doonen, daut es bloos toom een Appointment moaken, toom eefach no an foaren, toom no Dokta foaren. Oba ekj woa de Phonenummasch, waut aum Internet sent, ekj woa dee hia en de Description Box nenn doonen. Un kjenn jie selfst han foaren, ekj sie doa, well, ekj sie no Jaime Giesbrecht mol eemol jefoaren met miene Mama toop. See fua fa waut wie en äare Goal han. Soo, Jaime Giesbrecht un Albert Reimer sent nich onbedinjt Doktasch fa bloos fa Schwangerschaft, see sent uk Doktasch fa aundret. Oba see doonen met soont uk sea väl kloaren. Soo doa wudd jie aul definitely Rot un Help kjrieen. Soo. Un soo aus ekj aul emma saj, stal Froagen. Un je mea äwa irjentwaut veschiednet, irjentwaut wellen weeten, un fa Videos, daut dee well ekj en de Comentarios nenn, oba dee well uk bie die komen. Un dee uk noch seenen beauntwuat kjrieen. Un wan ekj june Froagen nich beauntwuat hab, jie Froagen han en dit Video, froacht dee werkjlich. Ekj proow june Information to jäwen. Ekj sie nich een Dokta. Ekj hab, soo aus ekj aul säd, ekj hab mien Doula Klaus derchjegonen un aul daut. Un ekj proow emma mea un emma mea een bät to lieren un äwa Internet to lieren un veschiednet dit. Wan eena de Information vestonen kaun, daut halpt een sea, daut eena mea lieren kaun. Un soo jo, oba wan jie irjent Dinja han, daut es daut irjentwaut, foat nom Dokta. Wan jieda Dokta woat aun de Fru aun kjikjen, okay, fa die, en woon Staup von dien Läwen best du? I mean, ne Mejal waut noch junk es, un dee läft tus bie äare Elren, es uk nich mea befriet, nich mea. I mean, dee wudd, jleew ekj nich, de mieeschte, mank de Dietsche weens, wudd nich plonen daut see nu wull en aundre Tiet woaren nu groots. Soo, fa dee mucht de Rot aundasch sennen. Soo, fa dee wudd veleicht daut de monatliche Pellen toojerot woaren, ooda soo irjentwaut. Un fa de Fru waut dee well, oba en aundre Tiet woaren, fa dee wudd veleicht nich groots, nu groots de Monatspellen toojerot woaren. Veschiedne Rot woaren, veschiedne Doktasch han, fa waut jie plonen un fa waut dee seenen von jun Kjarpa. Soo, foat nom Dokta, foat daut nu seenen. Un jo, hopentlich ha jie wada mea waut jelieet. Un wan jie mea Froagen han, waut ekj nich beauntwuat ha, ekj well wellich sennen, Auntwuaten fa dee, junt dee auntwuaten, wan ekj dee Auntwuat nich weeten doo, eene Auntwuat to sieekjen fa junt un junt dee wellich jäwen. Soo, jo, anyway, dan bat en daut näakjste Video. Un ekj ha noch een poa Videos waut sellen oppkomen. Oba ekj stal mie emma dit un daut jan trajcht un see, wan daut näakjste komen woat. Un noch mol emma haustich no dit un dan ieescht mol dit un dan ieescht mol daut un veschiednet dit soo. Some von de Videos waut nu jefroacht woaren, daut es von daut YouTube Video, von de Video waut mien Maun aun de Fru jefroacht woat. Wie woaren dee noch doonen, oba daut kaun je, woat je met soo veschieden oppjemixt sennen, wanea wie woaren rutkomen. Soo, yeah. See ya. Bye. Na, wa.